maldito corazón, a ese que me engañó, a ese que rompió su promesa nupcial. En mi dedo todavía trae el anillo de bodas. Hasta que la muerte los separe, dice la niña. Hoy parece que la muerte ya cumplió su labor. ¡Échale! Y ahora todo está bien, nada nunca está bien, nada nunca está bien, y ahora todo estará bien. Pasamos siempre bien. Sobre todo porque siempre estamos tratando de no pensar en que ahora todo va a estar bien. Lo que intentamos es tratar de entretenernos todo el tiempo, imaginando que tenemos un público. Aquí tenemos 1000 formas. Y la mejor forma de divertirnos es lucirnos con nuestras historias. Contándolas una y otra vez. Y ahora, preparados para el acto magistral de la noche, de una mesa a la otra mesa. Vaya, Abraham. Con permiso, juglarcita. ¿Quién es? Compadre, soy yo. Pase, comadre. Ay, compadre, qué bueno que me abrió. Eso de allá abajo está lleno de muertos. De pequeña me gustaba saltar la cuerda. Le ganaba a todos saltando. Me contaron que mi cordón umbilical lo enterraron abajo de un mezquite, lo cual es muy curioso porque ahora de mayor, un mezquite me sirvió como verdugo y una cuerda como guadaña. Con sed de plomo nos esperaron. Aquel 28 de septiembre de 1995 fueron asesinados 17 campesinos. Más de 400 policías ya los estaban esperando para detenerlos. Con sed de plomo nos esperaron. No les bastó con matarme. Cuando se trata de una mujer, nunca basta con solo matarla. Primero me usaron, después me arrastraron colgando y al final me dejaron enterrada en algún lugar de ese norte que nulifica a las mujeres. Yo solo quería beberme mi corazón roto, no se vale.